Цинги тӀарикъат малъулев чи дунго вукӀинха. Гьеб малъул вукӀина. Гьеб малъулев чиясе квен-квен юкъарани дир 100 нухалъ бегьаб бокьизе букӀина. ГьечӀонаха щиб гьаби. Гьазиего диеги бокьилаха нужеда бичӀчӀизе, битӀараб нухалъ нуж ккезе. Дица нужедасан щибниги тӀалаб гьечӀо, я дие хӀалтӀи дица нужеда абулеб гьечӀо, я дие мухь кьин абулеб гьечӀо, я квеш рукӀин абулеб гьечӀо. Нуж лъикӀ рукӀинеги, нужеда битӀараб бичӀчӀизеги, нуж ритӀун ккезеги бокьун буго дие, тӀокӀаб дие мурад гьечӀо. Гьединлъидал, доб тасаввуф цебе букӀинчӀила аварагасул заманалдайин абун нужеда абизе бугеб жо буго доб. Доб мугӀрул ругел гӀадамаз ккарабго нужеда абила гъодина. Гьаниб нужеца щиб меха абилеб? Нужеца гьадин мисал бачеха. Гьеб тасаввуф букӀинчӀо абураб рагӀи гьереси буго. Кинин абуни, масала, цебе унти букӀинчӀин абунани, букӀинчӀебищха унти? Дуниял бижаралдаса нахъе Аллагьас гӀаламги бижана, гӀаламалда цадахъ унтиги бижана, унтиялъе даруги бижана. Гьеб жоялда инкар лъица гьабилеб? Бугищ гьелъие ихтияр, рес инкар гьабизе гьечӀогури? Гьанже гъол унтаби рукӀун батӀа-батӀаял. Гъоб унти кьучӀ аскӀоб букӀанаха, гьанже раккула унтаби цӀия-цӀиял, заманалда бихьун, бакӀ бихьун, масала, нилъер умумул заманалда абулаан, гъоб гьанже нилъер цӀиярал цоги абухъалда, сордо бахъизе бегьулароанила, гъоб унти ккунха, къо ккунин абулеб букӀун буго. Гъоб къоб унти буго гьанже. Мисалалъе, мугӀрузда чияс къоб унти букӀунаро, ва чияс кколеб буго. Унти букӀинчӀо, унти баккараб мехалъ, баккизе кколеб буго цӀиял даруги данде. Гьеб жо буго гьеб. Унти гъоркь букӀараб буго, даруги букӀараб буго, амма гъолъул тайпаби киба батӀа-батӀаял, раккичӀо рес щиб. Масала, рак унти цебе букӀинчӀеб батани, баккан рак унти. Гьанже гьелде данде гьелда тӀад хӀалтӀула агьлуял гӀадамал, гьелде данде дару баккизе, баккула гьелде данде дару. Гьелеха. Гьелъ абухъе цинги аварагасул заманалда дов асхӀабзаби рукӀана кутакалда рацӀцӀад гӀадамал. Цинги цо аварагасда берчӀварав асхӀабасул лъаялдеги, Аллагьасул даражаялдеги инсан вахъунарев кӀиячӀ гьечӀев вализабиги имамзаби. Доб мехалъги доб рацӀцӀалъи буги унтиялъе жиндир рекъараб букӀараб даруги доб нилъеца бицухъеха. Гьанже унтаби цӀикӀкӀанагӀан, заман анагӀан, аварагги накъулъана, асхӀабзаби накъулъана. Ислам кицинги гьадур тӀоркӀи щибал лъугьун, динил гьев вагьабияца гьез релълъелъе цехадин цин чурулъун, гьанже иман загӀиплъун, ислам тӀеренлъун, гьанже гьелъ магӀна кколаха батӀа-батӀа унтаби ракки. Гьанже унтаби раккараб мехалъ, цин унтаби данде, гъол дарай раккизе хӀалтӀанаха агьлуялъ ругел гӀадамал. Гьелъ тӀарикъаталъул мисал. Гьеб тасаввуф дозал букӀинчӀин абураб жоялъул гьелда цебе унти букӀинчӀин, дару букӀинчӀин. БукӀана, унтиги букӀана, даруги букӀана, рекъа-рекъалда рекъа-рекъа баккизе ккола. Масала, жакъа гьечӀеб цо батӀа къайда данахъал урузги бегьи. Жакъаса цо квеш-квешал, цинги мунагьазул, цинги жанир ругел цо унтаби раккани, мисалалъе, гъолда рекъараб тӀарикъалда хӀал батӀайс баккизги бегьи. Мисалалъе босаниха. Гьединлъидал нужеда бичӀчӀизе бокьун буго, гьаб цинги цохӀого тӀарикъатлъул, цинги цохӀого гьаб жуца рукъунин абизе ккеларо. Щайгурелъул, цо жо букӀун гӀумру жан цо рехсани гӀолеб, щиб абизе гӀолабги букӀун. Гьав вагьабиз нужеда бичӀчӀичӀунани, нужер ислам камиллъуларо, нужеда гьеб жо лъай. Дица нужеда абулеб гьечӀо, гьале нуж гӀемерал руго гьаниб, дидаса рачӀунге ратила, ранчӀи ратила, дидаса нуж рачӀунге. Щив дица ранчӀун абулеб гьечӀеб? ВачӀарав чияс нахъе витӀуларев, вачӀарав чияс вачӀанги абуларев. Рукъовги дирго лъималги рукъ авлалдагицин дица вачӀанги абуларев, абизе дие ихтиярги букӀунарев. Гьеб тӀарикъат босизе ранчӀунан дир нужедахун, я хӀаса, щибниги гьеб сабаблъун рекӀехъ дир букӀунареб букӀине дир бегьулареб. Бегьуларо дир гьеб букӀин. Гьелъул бицун жо гьеб гуре. Амма вагьабизаб нужеда бичӀчӀичӀунани нуж битӀун ккола. Нужеда гьеб бичӀчӀизе ккола.